សូមគោរពនឹងសូមជម្រាបសួរទស្សនិកជនជាទីគោរពនៃទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍ជាថ្មីម្ដងទៀតមកកាន់កម្មវិធីវេទិកាអចលនៈទ្រព្យដែលកម្មវិធីរបស់យើងគឺតែងតែផ្ដល់ឱកាសដល់អ្នកជំនាញលើវិស័យអចលនៈទ្រព្យបានផ្ដល់នូវចំណេះដឹងក៏ដូចជាទស្សនៈវិស័យដល់ត្រឹមត្រូវជូនដល់ទស្សនិកជនផ្ដល់នូវគន្លឹះសំខាន់ៗដល់ធុរកិច្ចជនដែលចង់វិនិយោគទៅលើវិស័យអចលនៈទ្រព្យ មន្ត្រីតំណាងអង្គការអន្តរជាតិកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំក៏ផ្ដល់នូវចំណេះដឹងមួយដល់ប្រជាពលរដ្ឋដែលចង់វិនិយោគទៅលើវិស័យអចលនៈទ្រព្យមន្ត្រីតំណាងអង្គការអន្តរជាតិកម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំក៏ផ្ដល់នូវចំណេះដឹងមួយដល់ប្រជាពលរដ្ឋដែលចង់វិនិយោគទៅលើវិស័យអចលនៈទ្រព្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានៅក្នុងសប្ដាហ៍នេះកម្មវិធីវេទិកាអចលនៈទ្រព្យរបស់យើងបានធ្វើដំណើរមកដល់ភូមិការត្រកួនចា៎ដូច្នេះចង់ដឹងថ
ក្នុងសប្តាហ៍នេះកម្មវិធីវេទិកាអចនៈទ្រព្យមានកិត្តិយសដែលមានការអញ្ជើញចូលរួមដោយវាគ្មិនកិត្តិយសនៅក្នុងសប្តាហ៍នេះគឺលោកគឺជាស្ថាបនិកនៃភូមិការត្រកួនចា៎លោកអ្នកប្រកាសជាធ្លាប់បានស្គាល់ហើយគឺភូមិការត្រកួនគឺពិតជាមានកេរ្តិ៍ឈ្មោះបោះសម្លេងមិនថាតែនៅក្នុង Facebook ជាស្ថាបនិកភូមិការត្រកួនចាអរគុណច្រើននេះខ្ញុំចង់ដឹងអំពីប្រវត្តិនៃការសិក្សាលោកជំនុនសិនមុននឹងចូលទៅកាន់សំណួរដែលតេតតងជាមួយនឹងទឹកដីនៃភូមិការត្រកួនចាខ្ញុំបាត់កើតនៅរាជធានីភ្នំពេញមុនខ្មែរក្រហមមួយឆ្នាំហើយខ្មែរក្រហមចូលមកខ្ញុំត្រូវជំនះទៅជនបទហើយត្រឡប់មកភ្នំពេញវិញភ្លាមៗក្រោយថ្ងៃរំដោះ7មករាហើយបានចូលរៀននៅសាលាបឋមសិក្សាខេមរៈបុត្រ ສະຫຼານຶງເລືອດມີຕິດໄດ້ສາຈາສຕົດໂຕເປກິບັດໃນມະດົມ8ຈັນໃຫ້ក្រោយມາບານຮຽນໃນອະນຸວິທະຍາລັຍຈັກທະມຸກຊິເສີຜູ້ກາຍຄະນິດວິທະຍາໃຫ້ក្រោយມາບານໂຈຮຽນໃນວິທະຍາລັຍພົມນົນປິ່ງໄດ້ປະຈຸບັນເກຫາວ່າວິທະຍາລັຍປະສິດທະວັດຊິເສີຖະນະອະສອສາໃຫ້ក្រោយມາຕິດບານປະລອງຈອບມະຫາວິທະຍາລັຍສະຖາບັດຍະກຳນຶງນະໂກລຸມນີວິທະຍາໃນສະກົນວິທະຍາລັຍພູມິນວິທະຍາສິລະປະ ហើយក៏បានធ្វើការឲ្យអង្គការសហវិជ្ជាជាតិមួយរយៈមុននឹងទទួលបានអាហារូបករណ៍ទៅរៀនអនុបណ្ឌិតនៅសាលាអន្តរជាតិមួយគេហៅថាវិទ្យាស្ថានបច្ចេកវិទ្យាអាស៊ីឬក៏ AIT នៅទីក្រុងបាងកកប្រទេសជាណាចក្រថៃបាទចាអរគុណច្រើនបន្តពីបានស្វែងយល់អំពីប្រវត្តិនៃការសិក្សារបស់លោកដែលជាស្ថាបនិកនៃភូមិការត្រកួនហើយនេះខ្ញុំមានសំណួរជាបន្តបន្តទៀតចង់សាកសួរចាតើសប្តាហ៍នេះលោកមានក្រុមហ៊ុនអ្វីខ្លះហើយក្រុមហ៊ុននោះបម្រើសេវាកម្មអ្វីខ្លះដល់អតិថិជន បាទខ្ញុំពីដើមជាអ្នកធ្វើការទេមិនមែនជាអ្នករ៉ូស៊ីអីទេប៉ុន្តែពេលដែលខ្ញុំទៅរៀននៅអនុបណ្ឌិតប្រូហ្វេសស័រខ្ញុំមួយឧស្សាហ៍លើកពីទស្សនៈរបស់សេដ្ឋវិទូល្បីល្បាញមួយគេហៅថាគាត់មានឈ្មោះថា Michael Todaro គាត់បានមានប្រសាសន៍ថាអ្វីដែលគេបោះបង់ចោលនៅប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍឬក៏ប្រទេសក្រីក្រគឺពលកម្មអញ្ចឹងតាំងពីឆ្នាំ2001មកខ្ញុំចេះតែចំចិត្តថាខ្ញុំនឹងក្លាយជាសហគ្រិន បាទទោះជាខ្ញុំត្រឡប់មកវិញខ្ញុំធ្វើការឲ្យអង្គការសហវិជ្ជាជាតិក៏ដោយខ្ញុំក៏ធ្លាប់ជាប្រធានរបស់កម្មវិធីអង្គការសហវិជ្ជាជាតិខាងលំនៅឋាននិងទីក្រុងដែរហៅថា UN Habitat ប្រចាំនៅស្រុកខ្មែរកាលនឹងធ្វើប្រធានអាយុ38ឆ្នាំនៅក្មេងមែនទែនក្មេងជាងគេមកពិភពលោកប៉ុន្តែចិត្តចិញ្ចឹមចេះចង់រស់ស៊ីអញ្ចឹងនៅឆ្នាំ 2007 ខ្ញុំនឹងមិត្តភក្តិមួយចំនួននឹងបានបង្កើតអឺបូទីហូថែលមួយនៅភ្នំពេញហៅថា Frangipani Villa Hotel យើងអាចនិយាយបានថាយើងគឺជាស្ថាបនិកខ្មែរទី1ដែលបង្កើតបូទីហូថែលនៅភ្នំពេញជាជនជាតិខ្មែរមានបរទេសគេបង្កើតមុនយើងហូថែលបូទីកមួយចំនួនបើណាយើងជាខ្មែរបង្កើតមុនគេ
hay cày máu đầy xa vì say sân thả kia miền lẻ cận nặng lúc ba chập pi pi pòn nó bay đầy xa miền bản bảy hà bắt cam pi pòn nó bay pi pòn nó buồn hay khởi ông miền sân thả kia tra ơn chân nơi chân em pi pòn đập bay trong co sầm lăng mưa là áo cà thay cứ chia cầm rồng đẹp lồng hai rồi co chia cả lại cầm san chia xuôn xuyên chia đau mình tên cầm đất nó trong trong thưa tăng pi pi pòn đập mà lại các vận tải cho đại nữ sinh thái kia còn bạn vừa chẳng bị quan vòng bay nên trong của bạn một cái cầm ruộng thay để hạ thả phun cá tại cuốn đi này mà đó bạn trẻ ở con tràn khánh thảo bật chia vì sao mình tên tại tôn chúa năng bờ bọt này cả có cát láng này phun cá tại cuốn trả đòi lúc cho đam lá cứ đòi bằng sinh thái kia trả thì muốn sân trả ta sinh thái kia đại lúc cầm bông tại vừa cả đo chun đo tại chun xe bá đo tại chun lúc ta minh phần màn cần lại đại vì muốn chúng bay tràn cả vận tải cả lòng máu tài tràn này cứ dương mưa mình ó miền ca bắc cụt bắc chiến tràn dương hoàng ấy dương tục tập pi này phong bình xin biết dương bật đá đây xa miền ca lòng bạ tràn một tài tràn pi dân dương tục một tài tập pi thì hay dương có bắt đầu mò hay cho nạn trộm tràn chân kẻ bị phun cả tận cuôn dương bậc cả một cụt bị la mò nằm bon sang đi bộ những kết tham miền ở cả tràn dương trong phần đó chỉ một hiệp thay cầm đất thay đó bọn bộ nông mua được than phong nên bọn bộ nông nông bình phong. Chà, vật chi bị sai mình tên ở tam đại niên trong đắng thời than là tất đại niên phun cao tập cồn đi rồi ngày sau ngày tập láng cứ tay tập miếng nhiều chơi chơi rôm tràn mình tha tập nhiều đã cọt tinh đây màu thuộc tiền lồng hai nơi tinh y tế cứ tha nhiều đã cọt màu bị kháng cai nước có cọt châu màu tràn bệnh tên đại sai dương miên phôi chuyển than miên xuân cầm san cái đôi chi ở vậy đặt tầm khán nó cứ tham miên xa trong sập đá tiệt trà đặt xa trong sập đá tam lại đâm mắt đôi chi trà lô chi sập đập toa cứ đó là cả đò bom ô và chiều vào đoạn nông thực đầy nít cứ qua ban luộn nơi đập bo chi bị cam bỏ qua đòi mình kịch lại tiền như chi cam bật đại tiền bạn với dương trong đó là cái con cho rùm chịu mùi dương của dương dương thương mà để ai mà nói đi hay dương khi giống gì nè riêng sâu và như thập ba nhiều quan dân dân thuê cái đấy về to chấm rã ở đó sừng cung chiết mình bị di chun dương mình ai máu kịch tật luôn ấy đi thường mà giàu bị chia bộ rọt nâng đi còn ai bàn phò ai bàn liệp sạc rã chấm mùi dương bị chấm rã đang ở kia như thế này và ở con trai này khi trong đang mình tham tiết tất cả lục đại chi sản phẩm to thà ta ti tăng nơi phun cao tập quân ít bằng cao đang nơi không chạm ná hơi nơi ti tăng tất đây nè bài và mình tên khi khơi đây nữa thì đi liếm nhom sờ lạnh chân nhom chập ra cọ liếm liếm hay chập ra liếm chom càng nghe thử liếm liếm tại mà đòn pin ít miên là dụ cà và hay chỉ đòn pin chăn đi hay cái tung vận năng anh đang dừng dây hừng càng bị tịnh đầy nữa phần hai dừng dừng thử cà lươn chân càng nghe dừng thử clay mình tên dừng bàn phật và giáo chờ đợi dừng dừng và cả chia rút một quan tranh tranh lươn lươn chọn dây tha được đấy dừng thử cà miền bì lìa cho ba lô hay dương chọn nào thì mình phải phòng những việc cao chỉ rụp chỉ riêng lớn nữa nè dương mình chọn thưa là biệt lì lì dương chọn nào thì chưa vừa rót máu sẽ bài nhé và từ dạp bì pi nào mà hỏi trà trà chấm bùa nơi tin cái hai sọc phum là đá nơi này nơi không phum rồi xây chuối sọc sáng khai tình đà mình tên và cái gì bị sáng cái chơi vô thanh ở phơi chết một hơi mùi cứ gặp lời chỉ vì ta không ai từ tạm một tè bỏ sầm lạnh nữa ta không ai nữa từ buồn từ có thông mấy đến mẹ này phun gà ta cố nơi thổi càng cao miền này là nơi lời chiết lên một phần mùi bi rồi gọi dương chi mò tạm lời phải phe dương nâng rồi có không bay nâng chỉ ta chi mò và rob bispin phải sầm rong ta không ai đọc một mùi cả lô và rob bispin phải đi vuông máu hai chi mà phải phe ăn phải một mùi cả lô và ở con tràn trong bên đây thà tì tăng nơi phun cà tơ cuốn ấy cứ nơi mình chăn bằng màn pì tì còng phun bên đây, trà cứ nơi chật bên tên chấn tôi sẽ cho chân có đôi chi bằng phổ tận ở khnít anh chơi mò lên nơi phun cà tơ cuốn bàn phổ thà tì cái lãnh cứ bật chim nô rôm bên tên, trà ở con tràn trong đằng ẩm pì trà tháp bên đất này phun cà tơ cuốn bên mặt đòn thà ta mình cà chua rôm phần màn này đây, mình đến miền khnít pì này phun cà tơ cuốn nên miền trong chụp môi nâng lục lý lòng đại chi hạ sạp và mình tập pin nhẹ đi và
Ah, con trai, khi tha, bất chi miền chân nào ròng mền tên, tẹt tông cho mùi nè, tất đây nè phum ca tập cuốn. Chà, ah, con trai chỉ bàn to thiết nick xong trong su, tất can lục chỉ bàn to tha tá ở phum ca tập cuốn miền bắc đó là sáu ca mà bảy khác chút đó là tẹt tẹt chôn. Phum ca tập cuốn mền tên cùng đất bằng cao nâng miền pi thầm, cùng đất môi dương nơi thay sai cả tích mình đăng tân na đi nè, nông bình nhá, với dương tới cài tới vì ngày nhưng mình đăng tân na đi. Chắc trong và cả phụng ca thì cô nâng miên tiêu này tìm bì, tiêu này tìm mối xâm rạp ôi chìa bà rọt dương, nâng phụng bình nâng chìa bì xét ngay xa là tất nâng miên cái lãnh xâm rạp nè, miên cái lãnh xâm rạp lọ thằng hai âm tích tư và rồi gò bằng tích tiết ảnh một kênh xâm rạp trong sạp bà đa chẳng thờ nâng cô ca tìm mùi, cô ca tìm bì khi nhóm luôn ấy nâng thôn toàn nâng tìm cỏng ai hay mặt ai khi nhóm ấy gọt chỗ chất đâm và lại thư xuân ấy chẳng chúng cũng gặp được cuốn đi phần đó sẽ qua bị xét cứ dương lụa đầy lô xem em mong ôn đại trong thực tế làm hại chân dương máu đi việc là một là mòn đây dương phía chân miền xuôn miền tật về chân tư đôi mà đại chúng ta ngày sáu còn chơi màu ấy mà xem em ăn nâng còn có thử lại nằm đột luôn này chân chỉ cần lại mới là dương mọt đỏ cho cả lọ hái dương ai bọc gom cả phần luôn này nằm lại lọc luôn này cô sai nhóm đôi chi mà đại tình và lại đi tăng bị trong thử hung cả được buồn màu này những năm bỏ phục tu tiền thôn ấy hai chạy tôn nâng cùng đất tìm môi đại dương chọn ơi bị chiều bộ rọt không ai nâng phần bình chơi một lý nâng tìm môi đôi cả nhà mình xa mình những miền xa phùm đại ở nhà phùm chơi một lụa và lại chơi nung đây đặt phò nông sọc đó nè ở khi mình nhập nông bình score không score là quay tới gì nông con này khởi khởi lấy score đồ nạt đi score nông con score nung chạy box score nung chạy cho Europe nung chút nó bot để trong ba từ đầu tiên không ai không ai cả nơi hiện một thằng đầu xa nắng nơi ní miền đấy ở những restaurant mui để mình cho hàng cùi chẳng mình đi chơi mau ai cùi sầm rạ lên chứ na hay từ đầu tiên đấy chẳng miền cả lái sao được chung mà chung liên ban miền ai hai tất không ai không ai hai liên ban miền băng rồi mẹ quật chỉ tu chỉ ấy chỉ lẽ cái này của sai ban hay dương miên cả lại sự mặt thị cả lại thoa a còn là lợi hiệp toàn số lì tích tiết trong miệng tròn ao giờ cha cha máu sập thoa liên tới sài gật tịch nè nhà nào tròn sập thoa tới sập thoa tới nè quay cái đá còn sập bay chiều quay cái đá tới nè quay chật tung còn sập bay chiều quay chật tung tới hay dương và cả chỉ con suôn sập tôi ta như thứ mấy ai không ai máu sập bay miên tower rồi mẹ lại từ mưa thì sập nửa lửa cả hai chân tới hay bản tích tiết đường miên sẽ qua cho anh tiết miên mini golf và rồi mình dương driving là quay ngay đôi nơi cọc bình dân hay miên rạng ba nhóm chọn thử rạng ba là sát mùi hay những cái lại quay tình đi ba basket dân miên và con sẽ qua cho anh hay tích tiết đường dương đường thử mấy cái lại những chiếc con chứ ít bài nhé hay dương màu nó hồi về sẽ lạc một sẽ lạc muộn của dương đường bình về một số mạng làm cho anh nước cho anh tia chỉ ít tại lúc quên mùi cả lá liên này ấy nè chân dương mau ní miền lùi và hai chia buồn đọc mơ nấy dương ai miền chi phiệp bài chỉ mùi những cái hơi là chi phiệp bài si bị lay nè và chà con trai mình tên kinh thanh đi khi nhung có miền nào đồng thà bắt đầu tin đi phim đôi chia từ trẻ tới chung mình tên chà mới tới cho bỏ được sau hai bài đã sầm khan cứ thà lùm nơi thà đi mũi đi mũi cứ sang sang lẹ khả năng khmài chà hồi còn đam xuân mình lại đam xuân cho ba nơi chung mình tiệt bỏ con mới tới cua chân luôn nơi khăn mình tên tại một đồng hai chấm pua ở đây đã nơi không hôm ca tới cua nít cái hai đây đã miền nào phó đam ấy đâu nâng tại một đồng chà mũi vinh tiết cứ thà từ tưng thông và đổi cổ về chấm miền tây thà ở chấm pua đây lô mấy bàn tay mình mèn lô tụ tề chà lô tập tưng thùng thùng lô vì là chà cứ tha ở bữa chia xong là mồm cho mùi nồng cơm cua xa một lên ngày sau thì ngày tập chân máu chà à, con trai này nhung có chân đang bận tham tiết tiện tông cho mùi mua này phun cà tập cuốn mình mà đo mua là hai đầu bấy ban chị đã mua phun cà tập cuốn này để khi nhung mà đo đây nâng tập bốn khối số tập cuốn hay khi nhung xong tu khi nhung nơi chuẩn bắt tay sao mày bỏ bỏ đi tụng buồn làm nó hay dương cỏ mò trong phòng bệnh tư hay trong kết hợp xã phá nó vì chân rầy dương đăng nghe đăng thảo với chia là cả nạ đời ca miền này bị cá bị khai đọt muối từ khai trong khai bầy chân khai buôn bị chọc nào mà lu hơi đưa lời đăng khai liên là miền cá đây miền là tuổi gì chẳng mưa đó khai đọt muối trong khai đọt khai đọt muối cá sợ tụ cuốn bệnh đầy chẳng mà miền bom ô la su tham phun cá tụ cuốn mình cô mình miền cá tụ cuốn đó là đỡ nhận miền đi ấy bị đau mà nhầm đại thì ông lý đi để ra trong chỗ chết ông lý được phản trị phản y những đau mình chấm bầy chúng chia lẽ cả nạ, chúng cho chất đã xây chia lẽ cả nạ on rạ chia chiêng,
chắc chắn đại The Morning Glory Village tại bon xây đồ chim tiêu đất đi ta xài thì mà lắm phải gì ai đóng xài thì mà lắm và đã bon đặt không ai đâu rồi hiếng này giờ còn có bỏ The Morning Glory Village tới chi phun mi cà tơ cuốn như thế này đã dẫn đặt được từ non hay bây giờ về lấy là hiện xe với thử những project dương năng chẳng tới việc xuống nè phun mi trăm không của có tha kim mau cho ngay nhưng mà bà đã chung mũi là còn mình dục bò tè sẵn lại chẳng tới khi nhóm tùa vô đó nhóm thả chẳng đặt phun ca tài cuốn đây dân cô chụp phun ca tài cuốn là hột màu chẳng màu bà chà con trai ta bất chung nắng cứ bất chỉ tiện tình mình tên hay nghe sửa chạm tiệt chà con trai em tiện tông cho mùi nâng phát trọng bọn đi bên mặt đòn nông cầm lòng bên ấy cứ cầm phông tạm miên bành hà chà chỉ trả được chia chung người COVID ta ở vì sai à cho nạ trọt nó không bật tay cầm được chia miên phò bạc bò cầm rật nạ đại ừ khi em kết thai vì chị ca phải khai cái bọn mặt nụ chúng là dưới rừng mỗi ở bị bà là trong New York cả năm cao cũng bớt nơi bây giờ bị phục lúc cái bà rừng bị bạc sẽ tất cách à bị bà nâng bán bà ca thà bị phục lúc mình bị bạc sẽ tất cách hay trong New York có mình rồi khuôn này chú bị bạc đổi khỉa bởi chỉ bố rõ lưu đổi cho nó nằm nếu phải chụp chai rồi bài bà tè hãy chân lên chân cà tới chân bị bạc sẽ tất cách bị cao miền mèn nè vấn đề chỉ chạy đón phòng xâm năng lõ nơi bê nút chiều cả để bỏ cho nó chưa rơ à vì bà rót thay mày nè đôi trả lời cái bông rơ có thể làm đây thay mày chẳng chứ ngài bà rót thay mày có chóp có chia một nước sâu sơn thể này dùng được không chẳng có tháo tam bài ca sẽ được cảnh phục lúc sẽ được cảnh phục lúc chập ra ngớp là nguyên hài hay New York có mình khó bị bị phục lúc đài sẽ được cảnh dưới cái bông tam miền sài nhà là o chẳng số chưa bà rót rì rì sầm bài chẳng chưa bà rót non để chài vì tới chẳng sẽ được cảnh rì chung ra chẳng đôi khi chẳng ai trong số bị chạ tha và tới Campuchia tăng vì pipon đào chỉ năm pipon máu GDP vẫn rì rõ nè chiêng đọc phía rồi on na cô tung đọc chiêng xếp pipon đọc máu pipon thấy mình thò mà đà đây nè vẫn rì tung bầm bay bầm buồn bật lấy mấy bàn tay sầm tu vẫn thông bị dục máu chờ nè nhưng chưa dọc khoai vẫn bị chưa rót lui chờ nè chưa khi nhom chưa rót lui chờ nè nhưng covid ní giờ sầm nhập nè đây có bà rắm mà nước đây bà rắm còn nơi nào bà rắm nè một nước để con trai nữa là trai chẳng dân nè tinh đô đó đô nữa là miên chẳng nè non và phun côn tập bài hang nữa là non nè non và phun côn bài phe nữa là bài phe chẳng dân nhưng chưa tha việc thử tập ba hơi thôi mà đã bị phục lục từng mu phần đại miên nhưng không một vật ra để trường dân họ việc rằng à bật việc rằng xấu nữa bật rằng là thằng o và tê mũi mũi đạn ôi một nước phi để châu tư thử nơi sầm rạp phải làm đọc ngay mau với phải làm đọc ngay chứ chẳng ở miền nào chẳng đá ở đây bị o cả là khai này chẳng việc bạc mối tràn còn tay nhầm kết tha mùi rỉ hạ trong cái đó đi vừa hát đôi chia không yên một nước vì dây bị rương nâng tràn vừa đôi ọn miến đấy anh nhầm chết nhầm sân khâm tha khai đọc ở quay quay vừa nâng đầm ná ca màu vinh mặt tích mà đo mà đánh đó nhầm chưa dẫn đó chẳng nghĩa tờ rốt ở cho là nạ trọc vì sai cái đây vì sai để bạc bò liên kế khang ọc rung khang hotel sân thả kia nâng hay thamay đi miến đăng ná chụp dụ bằng kết nâng người thập bằng đất mà cha hôn phía hôn thật cái bằng kết nâng gót thân ngô ra gót thân ngôn dương dương việt nè vừa nè sponsor gót đỏ lùi vì bà cốt ọt ai ai kia chôn mưu ban chân dương chụp thằng ọt nế nâng phía chớn nè ba những cái ba đại xa chắc bắp nâng khang hoa hà hay khang ở cho nè trốt khang chống đại xa chống có sang cái chung mưu ban chứ brand chân chống đôi chiếm mình ba ấy thì mình tên khai buôn khai pram khai của mũi lo mình nhá khai một bữa việc thật lẽ tích đấy nhưng nơi là dành nhà lo khai của mấy cái nơi dành nhà lo vừa dân chia cầm ruộng kì một món miền bánh hàng chờ để xa chỉ chuẩn miền cà phê lại vẫn nhóm dễ dàng lấy ba việc ba vận tay bị chia bờ dương nẹ miền lui lui chờ này chưa nhông bị chia bờ đoạn không ai nẹ miền lui lui chờ nữa nè chắc là làn bảy buôn hoặc là làn học sai đô la nhưng mà gì làn mới này gì làn học sai đô la chẳng nè đại có trái lửa này trái nè nè ai bộ nè đại hiện là mồm mồm còn hiện tụt khla giạt khla tới và là nhóm mà đứa sốt tới này giống nhóm chưa tha mà đứa nơi tại tua tiền là ha mà đứa nơi tại trái lùi nhá còn là cái nè bị giạt tới bọn nè đại chưa được cà phê nắng còn tình bán là bỏ ấy của hiện miền ca thu chiêng phê về liệt hoa mà đá đây chẳng
xem mẹp khi ông nè chìm niên rossi khang áo bị vọt nắng pì về lia để cua tinh cứ pì về lia để kì bỏ bạc đây ngay nên cua về lia để cua tinh nhé ấy pì về lia để kì từ đầu tinh nhẹ thông thống kì ngọn bình nhì nè dân trong cái thao việc pá tận tay từ tam cùng ruộng rồi cùng ruộng phun ca từ cuốn đôi chiêm mình miền bài hải tí dương nơi từ rẽ xa kì chung một bán dương nơi còn to cả lụa cả ấy thòm đá nhẹ tinh nơi từ tinh rồi xa dương thứ cao hơn ngay ấy khi còn một lính còn khơi nhờ vật nặng phiệp thường vì buổi sáng đa từ buổi sáng đa về chơi tầm miên là bọc lại nhìn dương thư tầm bụng dương ọt chụp chồ như thế nè dương còn nơi tầm miên chung nưa hay nhưng chưa tha nẹt khác nơi tầm khác nhưng nẹt hiên còn nơi tầm hiên thành nè và trẻ ở con tràn trong bên đây tha chung cuộc covid đấy bắt đầu chỉ bàn hát con chỉ ở cả đài sản phẩm đó nẹt đài có tròn tình nơi ở tròn nẹt rộp đất nông về sau mấy covid đi nghĩa từ lúc ly cả sinh lúc ly cả sinh bị đau con chỉ cầm một con rung chạm còn đây cọt chọn khai chỉ sẽ thấy chẳng cọt không thưa cá pi bền rồi máu cọt khai chỉ thật cái ruộng chạ chùa và cá chùa đang chưa chó đang ruộng chạ có đây vấn à ruộng chạ đang mình ai cọt thưa nè miên ba nè ly cả sinh miên miên nơi nam bỏ quan bổng buồn ở cái vùng bờ nơi bây giờ miên bị bắt ở chỗ nè trộm nưng ly cả sinh tinh đây mà Hong Kong lõ lõ ly cả sinh tinh vô chẳng ở hay nè đó bị chọc cái vùng bờ bốc lý cơ sinh mình miên tầm mà Hong Kong miên tầm mà gì thế lý cơ sinh nơi trong chùm nào mà nư phải em đọc nè nơi lưu bị phục lô cơ nè miên những cái phải em đọc nè nơi lưu bị phục lô cơ đôi lưu ta Donald Trump ấy đó lọc lọc năng phần là mình tục mình hối Benzo Mark Zuckerberg rồi có Bill Gates ấy bộ rân bộ phê bộ phụ nó hàng digital hàng stock ấy đó nè và hàng cho nè rất là lý cơ sinh còn miên nè còn nơi trong chùm nào em đọc nè này miền những kia này lừa bị hụt lụt nè chuột lẹ mà đang phơi đấy chuột lại đọc chiên đấy chuột lại phải em đọc chuyện này nè trẻ trẻ con trẻ trả cho một căn sầm đồ chỉ bằng to tiết nhưng trong trong xã xua thà ta bị sạt cho nạn trộm đôi chỉ đầy lô bờ rẫy condo được co aki em chỉ cam xem xén ta ở vậy đã lô cầm bông ta bị để dục nấy cứ chỉ phun lồng hải trả lẹ khả nặng mài ta ở vậy tất đã chấm rồi lô bằng cả nơi chỉ lẹ khả nặng phun cả tập quân lại đức trong chủ nghĩa pimon giống miền cô đại pi thì mỗi nẹp nông pin mà đang tân na thì sai ở tết trong rồi nấy ông đang nòng và buồn cô tân na đây ông mai dương từ on mall mà đại trong và buồn trong chỗ chết cô những hụt hồ cái lại lưới những trong mình đang từ hồi ấy bà là tạm bạc một quê nhưng giống trong trong và cái lại nào mỗi rồi mình cứ cướp với ai sờ bài chụp chung nia cả đang mồi thì pi trong chủ nghĩa pimon giống ở cái lụa đầy lô cái thư ta lụa quen thư bộ rây ấy bàn tay cầm ruộng đã được trong thư nít còn miền núi thư thế trong hai tha bộ rây bài xì bị lay bộ rây lùng hai bài xì bị lay trong đào chờn gì ruộng mà phải đấy trong đào chờn á trong đào chờn hay cầm nít đại trong thư phía chờn trong sạt lạnh như chiêng máy chiêng rẫy chờn trong không cá thư sân tha kia cả đào thư phun cá tự cuốn cả đấy khiêm vô con sấp vô tẹt sân nặng rồi bị bỏ bóp áp vô tam thay chờn chúng ta chờ anh bọn chúng sẽ lành chứ kia nữa sọc thay nữa như dưới lần nữa ổng lì chẳng hả có tiền phòng màn để chụp đọc không ở rộng chúng chứ ra bọn chúng vô một vòng bay vòng bay thì chỉ lẹ cả nạ không ai nè hay phùng ca tự cuốn nhưng bắt đầu từ lưu nẹ để thuyền tròn nâng tí cron nẹ ai dụ đôi xe ba giả hóa trong chiếng sai hai chiếng học chiếng ấy nâng phùng ca tự cuốn nâng được bay hay lo chiếc ghê ấy nè mà miết tè miên còn lại thư bà lai đám ca nằm ấy nâng vô chỉ vất nhớ mẹ phấn nâng mà nữ dưng ca cổ đ tự vinh rồi chỉ môi thom mà chết đại dân bộ nẹ đại con chul bị thom mà chết con mò cả lại dân đại nước nông à từ đây sập bệnh dạ cam trong cá thua sấy môi nó đồn ta không ai dân con phở từ đây tật đầy lương cho năng tật như thế mới là miền tật ai prà phong ai cả sĩ cam phong ai chui thì chẹ phong ai thui dân sẽ lại chật và cả oxygen phong đấy dân thở mới chết đầy lủng từ ly tới đây lương hàm phố lắm, ọt mình hàm phố lắm bán này nữa tập lương miên của lê đúng không, tập xa đấy nè cho lắm bà ria ca, đôi dương mong cuối bà ria ca là o anh đi mong phải em là nghĩ láng đôi nơi mà đôi gửi chẳng phải em là nghĩ chẳng, cuối này nắng chả là hấp mòn chả đến đôi gửi chẳng, phải em một mùi gửi chẳng phải lông lao như thế này, bà ria ca là o để nà chỗ chất đá ấy mong phải em một mùi ngược lang đá, mùi bà lấy chả là o và dân nhầm trang thứ này chỉ một đọ môi sẽ mẹp cũng không ai chúng ta ơi chờ dân viêm men sẽ mẹp một cô lâu ấy một cô lâu nhóm thời ca bay và ngày bay pê chọn bàn làn lõ mũi chiếc miên chọn bàn tè lõ mũi miên miên nới đó bán này về ăn miên xây ra tiết thì dân tục lui họp liên
nơi từ địa kia tục ra nằm rồi ăn phải giàu vậy chẳng chẳng bậc cao chỉ một cây một đọ sầm em phải chiều rồi khai đi được bằng những cái khơi bằng thông nè khá xua bằng nè xua đại tinh đấy vậy từ xưa bong bằng những ngày khởi lúc vẽ chúng ta buộc trong phần lúc nhâm chi chạy bằng khởi nhâm chi chứ nè mình bằng thông mà chứ đi có tháng thì lô là đây nơi thao ngày khởi đây làng thái vậy lúc trong tháng nhâm đang ngày khởi đây làng thái mà nhâm chi giờ hơi nè và lấy cả những nhâm thứ đây lôi những bài hai chi đấy bài hai chi mà liên đấy đi à, đây dân tục mẹ bằng mẹ xuống nè phần là phèm cho năm tiết đây nếu về làng đồ lỡ về làng bay liên ạ à, dạng tay phèm cho năm tiết về làng phần bay liên ạ à, đọc cho năm tiết về làng đọc liên đi hiếng ạ à. Chắc khi mình là nãy vô lối đọc liên từ chiếc băng đi chắc dân thu về hai đứa nhầm hai thà chỉ kê một đọ nhầm dây tiện kê một đọ chắc phun ra được cuốn nhầm cao chỉ kê một đọ rồi mẹ phải chia bọn không ai đi nè nơi miền đây nó không phun nó gồm màu vị vị tư nè kẻ phun nó gồm màu vị vị tư hay không chưa tha vì chỉ có sol môi cả nãy còn màu từ ban phố cho là ca còn miền p chụp chung crom rosa tới nhầm chưa còn sân bãi dân mùn nè bọn mình chân tới phục tới mà đai tới mà đai tới dây tới dây tới côn tới chay tới chay tới chân như ngò cá chung như là khơi những cái lại những này dương chung như là sủa thì còn có sáng lát còn ai tiếc là bình quay là lòng đi lòng núi tới mình đai còn nhìn đây mà lô pi lô này tới thư côn tiếc mùi tới còn mà chung như là bàn cái này dương chung như nhất vừa thưa ai sầm quan chỉ vứt crom rosa dương miền miền sam kỳ phiệp miền cá sọc tục kia bán chơn tầm chân sầu lử tập phẩm chơi chơi lên sơ score kia giờ đồn mùi tuôn mới bay kia ai chào những nhóm chọn đăng ông pi cần lư sầm khăn này cả đặc nom được bỏ cha sang bên đập phun cá tập cuốn chưa bàn to tiết ta hai đập bảy tớ ban chia crom hôn cho nã top class tập bật bàn tay chấm pu ca bên điều cơ bảo lục nơi phun cá tập cuốn nơi tai bàn to mà đo pin đi khi ông biết tiền sản bị sai nhom cho ba lo thà khi ông thử tờ nà tranh pin đá tờ nà đức chung chỉ việc bị môn dân phun cá tập cuốn nhom chọn thua ở tới chia một đọt môi sầm đẹp phải chia một đọt không ai dương nâng mình men chỉ cầm một sấp trong to này vừa dương nên lướt hàng đây đi lấy à mình quen mà này trong mưa khu trong cọt lìa từ đại này lướt này khu đại ca trong nơi hiện mà chưa lấy ví dụ hà học chiêng ấy lấy cọt chạ cho dương này chẳng lướt nào chẳng pi lìa để dương miên cầm lăng nó tít mình tên tung sai sấp từ học sấp nó ngó hay dạng chơi nhưng miên tung một phây cho năm ấy lướt nào mà phây cho năm lướt này đôi thà đặt nom cái đặt nom một tí mà đong phèm mà nát phèm chín năm buôn chín năm ấy mình đến tí chả dương với chị chôn tha quê anh mình đến tí chả chắc khăn ông ca thư phun gà từ cuốn đi khi ông chọn ơi mình đứa mau tí ní sờ bài hay nhẹ tinh đây giống rồi sờ bài giật chắc dương không thưa dạng na cái đấy thưa thì con sờ bài giật chắc thưa mấy đây những miên tầm lấy can tầm la thưa mấy con mau mà nó còn sờ bài giật chiến môn nhưng mà trong này tinh đây phun gà từ cuốn ấy con mèo róm tha khọ chất đấy tinh hay trong lụa của lụa tranh tinh hay tầm lấy pi bảy năm máu gang số đô rồi còn lan tít tua vậy với đẹp lá thắng từ tinh đây chi con ấy trận đánh riêng tinh đây phun gà từ cuốn ở đây nhưng thưa ấy tinh đây phun gà từ cuốn trận đánh riêng tinh đây chi con ạ nè chẳng những thưa là hô từ nào bị sai dương dương trong ao mà nước đây chưa dương ban chậm nành na cái đây ao thì chưa phun gà từ cuốn nước ban chậm nành chẳng dương chọn thưa cái ca nâng cho ba lo hỏi lươn tôi bây dương thưa lươn cả lại cái là vì dư à tệ thì chôn còn là ô bần nông ca với quát sông sông ai nha hay đấy đi vào khôi đây phun sư đây phun sư và rừng đấy đi đây là bạc đây là bạc đây cả sự cam sọt mòn đấy nha bộ liêng với nhá bộ dương là thưa ấy bạch đá ơi chỉ một tô chỉ con hay bạch chứ con nó cứ chuộc học binh nhân mòn hay chẳng dương thợ ca thưa du à à lui đấy nghe à bọn phải lấy chặt thằng mồm bị bay đòn hay đấy nơi là sập tới đây đấy nghe chui du con năng bị bạt lại nghe dân CP du vẫn à quay được nhắm tròn giấy dân thư gì nick vậy dân thúc hay dân miền phong mê dư ba lo miền nhà chùm liên còn chuẩn chưa thay còn đi ra trong ba lo hàng phong mê nè hay dân control cả vì quát tranh Việt Nam muốn tranh được na khởi miền lập đập lập đói và dưới cái hay dân miền nạ ca thì mui thì pi thì bay thì buôn thì phèm nó bị khóc nhiều việc mạch ngày dương thơ trong dễ tha cầm ruộng đi bà mà chọc tung pi pon mà phây mui ấy chọc sát có phun ngàn đặc cuốn sát đây trong dễ tha
sát mình tên món này vì ở miền cù priếp ấy dương chơi với sát dương miền tẹt sơn nại chân màu hay dương cho anh một nước đại miền đây nữa cả lại những miền mà lô pi lô mua tận nại phìp dương cho con mua tận nại phìp đây là miền cái hải tham miền cho nại trop nơi không phun cả tận cuốn này dương cho con mua tận nại phìp mà hay con miền róm ta pi để phèp kia tham miền đây mà lô nơi phun cả tận cuốn con mua tận nại phìp với con miền vì la môi nơi bằng nghìn con môi giống này dương chong chăng hay dùng trong thư với ai sát chứ bằng ngon mùi thì ra bằng ngon mùi cái thư là máy muốn miền ở lâu hành tia đấy đó lấy những miền lâu miền tia miền xuân về cái sát mình tên hay để sai dương là lấy quạt ngay ấy khi mà anh phải sai thầm thì hay vừa sân có quạt trong bay máu có quạt trong buôn máu hết lươn mình đèn nhà lấy trong một vùng kịch là thư mấy dùng trong thư spin luôn ai mà ní nơi có cô này chanh bi một phây muôi máu một đa hình lạnh dụa máu phơi hoặc sập máu vụt máu mà đó là cơ cơ dân đấy một phây cái lỗ cốt vì bên máu á thoáng thứ một phây á cao mà dân phây một phây một mùi rồi nhâm thư là spin bờ lê muôi nơi phơi nơi lưỡi cơ cơ muôi máu à đi mà há chết đây nhé hay chi phây cái lỗ chi dạng dân sang rồi một tí đòn với nhá lướt á hay rồi thằng ba còn thư cái ca chở nữa khi ông tay nhập hẹp nè tình đầy thà đầy sọc khó máy mà rối bài dập mùi con xôn xàm sập răm kì lô mai cả là vì chỉ chút đọc mùi liền nè hay vì chỉ bỏ rốt dưỡng chơi thầy dạ lòng thà bà tư dương tội bà tư dương ớt tôi tì tư dương thống nè tư dương thống nè thầm mưa bà tư phải dì chích bì ổi bà tư nâng bà tư dương thống mà mình tôi vậy và vì chỉ bỏ rốt dưỡng chơi dù là dương tội dương dô luôn được priếp chứ mùa mùa rích priếp thiếp cho mùi chân cho mùi rù xì ấy vẫn bởi vì những việc thiết bởi tế dương dùng mùi bởi tế ở rộp mà dùng nua nè dương thông á thông chiêng Switzerland thông chiêng Netherlands thông chiêng Luxembourg Belgium dương thông chiêng bởi tế ở nó chở nè bởi tế dương thông à dân không ca tinh đấy dương cũng tự tinh partner ba này dân tinh là đây mà đây sao là đây Việt á đây Việt nâng đây mà đây trong Sam Sai sắp lô phim pinh nâng cái hạt đây Việt đây phù rõ thay ba lúc thầy ai quân và bắt krong là cái gì cơ vật trong buôn đi ạ, cái gì cơ vật trong pram đi ạ. Cơ vật trong pram đó có bù lý ạ, chứ đó có thống ạ. Hãy bà tê nào đôi bà tê ra cái kích ạ năng. Không ai chả ra cho nó bọc mọc ở đá trong lãng vi hay nhóm nè, chìm niên chi trong nhóm vô là năng. Giống như hát đây về mà chúng không ai vô khóm đấy. Để chúng bỏ Facebook ra rốt không sang phlư. Rốt sang phlư spin riêng chọn đi xay nữa kìa vô là. Nên ngay rốt có thư phlư thư ấy thư thư spin thứ ấy thứ thứ phơi gót cái ông ấy dương à bị gót cái vai nó đứng chọn để say à dân dương ban thôi là ngon này đây đây vui thế này hay bùi dương tinh đây ngay ngay đó nghĩ là đang dương à bị gót tới dương thứ tầm này ai nhận đây chui vậy đây ní được càng nhưng tinh là bộ dân bị cọ không bậy mà đòn ní phơi khịch mà phơi khôi tích mà vẫn nhóm ắt chưa thả rót cái tốc ấy dân nhưng còn là cọ lui kia phải mà tích cái tỷ lệ cứ chạm mò thứ phơi ra chạy hay nhóm đạp phê thì nhóm thay giang chú giang du mà chăn năm buôn châu chăn năm không ai pi pon đọc bổn buôn lần đứng thời hai pi pon đọc buôn thời này chứ à ngay buôn châu chăn năm mà ngay pi pon đọc buôn đứng lần đứng sạt chạy pi cọ không bay mà nó phun ra thì cũng đứng sạt chạy ti thở đi đây này chứ đây này à quay đề thưa phun ra thì cũng bị xé nó cứ dương chân co sang kia chú mua của khu trong Donald Trump nó còn thẹp tha vậy cái đấy bởi dương thư chiều brand mình bán thư kê chú mình bán là bỏ nó còn là chia là bỏ commodity ấy, chỉ là bỏ đi ở mình lấy gì dân dương thư với chân chiều brand rồi kê chú mua bán là bỏ nó vì xe dân mẹ na có chụp giấy chụp tức bằng này dương không thua nó từ chia kê chú mua hay năng dân nâng bê là miên bành ha dạng na cái đấy mình đứng nơi ta miên tùm nục chất mà lư cũng đúng phùm cả ta côn chân bạn chè ở con trai này khi ông trong đang làm việc ở xa tiệp xa đã bỏ lục mình mà đòn thà tá lục thôi chẳng nào đã ai tẹt tiền đó tẹt chôn à quạt một tinh đây xong làm lời than để tìm mình khi ông lụa tầm bốn khi ông co sang tầm lục chật khi ông lụa khát nhầm vẹp kia kẹt chưa nhau mày khi ông lụa vẹt tì môi đây nó mình tên lụa mà lố pi mượn bàn lụa tới bàn lôi trên đánh cái tuổi của đây nó việc buồn mày buồn rồi cả rễ chiên không mà lồ hay dân cắt ở đây rồi mẹp xuân ấy, ông phải đọc hình ta nó nữa. Dân lụa phải chỉ quý mơ nữa, bạn lùi khá là. Vẫn nhóm lụa tao bảo mơn bí nè. Dân nhóm lụa khát một bấy bọn. Anh này nà chứa cái tình thằng, nà chứa công tình đấy. Dân nhóm chờ rồi nhìn lại với làng là hồn. Nhóm hồn làng là hồn. Chứ nhóm à quay đây nhóm thử cà bia nó. Cứ khi mà nói nè tình này nó thọc chứ nè tình bìm sân đi. Nhóm thử cà bia. Ông mà cái nhá tinh trong vì khai môn
đây mà lỗ thả bay mơn cho thì họ xe và nẹ tinh nhom khai ní nhom lụa vì mơn buồn rồi gọi bay mơn là đại thôi cái nhà chân nẹ tinh háo ở sập bài chứ à nó ngọt lòi chứ nhom thứ mấy ở nẹ tinh háo những bộ tròn lụa vinh chật nành đây này hay chật nành những nhom ở lớn đâu chật nành một mối phần tí chứ nhom thứ ở chật nành chở điện hay nẹ lụa hết cứ thở dài bằng nẹ lụa đây vùng gà để buồn buổi dương thư là hôn hay tầm lái hết đấy bạn chơi thay đây thì mỗi về làng thay hơi thì bị rót thừa mà cả gỗ năng thì bây giờ rồi nãy không thừa ca bị để dụng mà gỗ năng dựng đã lui gọp liền châu thiện chẳng tập lại vào đại nơi nghiêm ca đi tập lại vào thời tập lại ngày chẳng anh nói chỉ vô từ xa tiếp xa vào nhóm đồ hay bị chớn đôi bon người nó quất cọ lui hơi cọ đôi cọ mà bon đắng quất ớt vô bình hay ở đại miếng để miếng ở môi vậy anh mình tên quất khoát lui vậy phần tay còn thắng lại mò tới thằng nó khàn nhom khàn lục khu vậy này để khi mà ai bụng lực nhóm này vô tại còn với nhau bảy vô lui quá thế mình tên dương thử si đá với lui nữa còn cọ với thử đá vậy vô ai với cọt vô thì lưới cọt vô để nhóm tam xu mê xe nhóm thà mấy tiếng cọt vô để còn đã cọt vô rồi còn nhà túc sân chẳng ngày nào còn miết lui còn một tinh mình đại lệ thế là o mưa chẳng dương thương mấy cặp ai nè tinh đây dương khó cái này nè tinh đây dương nhờ rom là khó à năng dương của bạn đã được một tiền nè giống như dương ao nhẹ nhẹ ọt tinh sẽ đài dương ao nhẹ tinh ọt khọ bài chật tròn tinh tiệt tinh ao tròn tinh tiệt hay nhẹ phun ra từ cuốn đi sầm nư lo lo chui trong chỗ nè cục cái niệm nhẹ bong bong lá không thưa tẻ xa từ bong bong lá còn thọt uốn hay mến khá sang cái thằng ọt cái niệm còn chơi phiêu mà ly sang ngõ tất dân mà cha phun lên đi nhom hai thằng mê mạc cái thiên này mê mạc cái thiên hung ca ta cứu này hay o côn quạt quạt chui mình tên khục khnì chui khi ông khục khnì này đồng tha nẹt thứ tiền nẹt tinh đây mà nó mà lô của quạt chui này chui sọc sai mất phe dương của chui này mất phe một cái chưa là cái uất bị dương rồi có nai non mà nữ mà tinh tứ nẹt tinh nhưng sợ bài chật chẳng cái sợ bài chật nó uất dương chẳng nhom phở dục sát tí không chơn nhom mặt sư lụt thực khe của nẹt hà nam score phun cả đã cuốn nhom đôi kiềm mình sơi trong bây giờ đài vừa xem trong ai nẹt để score này vừa xem lụa ai nẹt score bán như là lụa ai nẹt đầu tây hết là một bạn đây đây vừa lụa ai nẹt score bán nó là lụa ai nẹt đầu tây bị mạnh và trà con trai nick xem chào bà trong bữa sáng đã bỏ trà tập nạp toa cứ nẹt đã cọt tinh đây hát cứ cọt sờ bài chật trà sờ bài chật bên đây thằng đấy cần tận làng là hồ bị rồi thằng nơi tận đây nick phun cả tận cuốn cứ miên cả thì bỏ hồ tạm đồng chỉ biết sao bởi tham màu mờ tật đầy ní cứ màu xả tất cứ đằng đằng ngày tham nhiều quạt trên châu mà lên trà mình tên trà ní khi nhom công viên trên đập vào đầu đấy cái này đó trà con trai chỉ mình to tên ní khi nhom chẳng đằng tha ta phong ca tật cuốn ban chui ở bài class tật đó sừng công chiết đó lòng mao dương chui ca nghe khéo khéo xinh phần nào phúng nó dương thưa chờn ca nghe không vót quạt snai ấy dương chui là như này là riêng đó nghe và lớn trong nơi chụp vẽ là riêng môi tiết bàn lai và nhóm tròn thưa xa miền bàn lai hay miền xa là sạch xa nhóm tròn thưa phi tròn của thưa mà tròn lứa này thưa phi tròn chẳng thời ca chạy lui chơn hay thời ca sạch xa phong hay xa lớn trong chui vị đan chui cờ rô của à kia sạch là riêng nó bị thưa du hơi chẳng được bố sang cả xây cái đáy à chẳng miền này khá sạch là có chập đam thưa vị đan màn khá nhóm chui vị đan và hồi tới hay ở miền cờ rô miền gì mong hay ở tầng hai lấy ấp số lấy chẳng nhầm thay tầng hai lấy rồi xa tới hay dương chui chở nóng nắng sờ lá phân ấy giờ chui tới năm liệp ấy cha dương chưa từng liệp tới nè nên cái ca to lại cái ca nên nông sản cung khẻ nè nư cùng ruộng sản cung mấy cái đó tại cái phân máu nhầm chui là ngõ nè chui là ngõ nè chui chở cái ca để nhầm chui ban vẫn dương ở toàn miền núi chở đôi cầm hôn kì thông thông mấy dương mồm mồm chui cái ca là mồm mồm tới tạm là kịp dương nè hay mỗi chiếc sông chia khu xã cơn này giống nhom chui vận viên chơn chui vận viên chơn từ xã cùng và ấy xã cơn lại cột đà từ lại khó mà trà à con trà tệ tông một căn ở bóng bầu chia bờ mình đón thả tá quạt cua ta tinh nơi ở cho nạ tro prophet ná nằm bầy mình chia nơi hạn đi phơi xem xin chúng ta hướng tìm mũi tớ ở chỗ ba thà này nãy chỉ mà chả cầm ruộng nằng nâng hướng môi sầm khăn đó nè nãy chỉ mà chả cầm ruộng nằng cả nam mà chả cầm ruộng nằng chỉ mà đưa để trop biên kê cho mua chỉ mà đưa lõ dương ai chưa tục chặt bán
chưa quay vậy tiết thì chỉ càng gì và tỏ xong đi phần bộ cốt mình đang tham gia cùng luôn chỉ là na nâng tỏ dương cốt cho tới tam bọt than cái tệ yết ấy kì xem xây nâng nó phần bọt than tệ yết vì khác hồ của ba vì khác hàng bồn mòn này miếng món mùi nào cả mùn đấy được sọc máy nhung chấm á cái xuống riệp chồng đây đây là cô mình cam nâng sầm nón được cả khỏi một tí sầm nón cả mùn này đang nhung chấm chứ ông bà thà không cả bị bọt đây chẳng hạn phía chớn cả nay dừng tinh đây chớn chẳng không cả thử phong rừng nâng bị dù vì là thử phong rừng dù chẳng cả cắt chung cắt ấy nâng có bị dù bọt than cả tệ dụt mà dầm luôn cô thử ập chanh đài vừa tuy mối ông bà này dừng chọn thử bọt than tệ dụt tương lai nâng về to chanh phong rừng dân chẳng cả nghe thử phong rừng riêng bộ bà chẳng trong nơi ta ao dụng bọt thá tìm mối mưa nè mà chắc không rụng nên là cái chi mà chắc không rụng nè dừng chưa gọt bàn ọt hay cái gì đó dừng dừng tục chết ọt thì cũng rụng lát gọt khó năng dây thật thư phơi ọ rộp rồi liên đó nè hay khnông niêm khnông dưới nạ bị vót kìm đại vô lùi rộp rồi liên từ thư phơi đi nè chớ nè thư phơi mà cô lùi lái mà chạm về tông ọ hai mà liên và nó kìm đại vô lùi mà rồi liên từ thư phơi đi nè chẳng dừng dây đó dừng sắp tới cái chưa ở đây mỗi tiết nữa nó còn trá dừng xua kia tới bên cái ao phong rừng cái phép dưới này vừa thầm đá này lúa này lúa kia mình đai thư ấy khổm dưới này cái chân riệp ấy ao cho ho chở tí kia hồi khluôn dừng dừng xua kia tới nó không ngã ca cái sản gia lúa tinh nhận kéo bị dừng xong mà nha ban xong xây xây ai cái ta ai cái xa cái tệ dụt mà chìm luôn nó dừng thử xua kia thả phía nó dừng ban phong rừng dừng chậm bạch ọt hay vì dựng tinh dựng bon lui dựng nặng cả nát cái ao phong ở dương đó mùi mùi nó cả cái gì và nó hay càng nhẹ bị bót chắc đó dựng ở cái đạn nó cây son giá đấy dùng cá còn miên ai cái xác tệ dứt lõ lõ rồi đấy à anh ấy thì chết chạm lâu bị tông chạm lâu của su còn dùng cá còn thưa so dẫn dứt su nó không còn tự nhá vì càng nhẹ khá nhẹ bị bót kia chia vui vì kìm toàn thứ của mình miền này là kìm thứ đây những cái kia vô lối từ thứ hưởng ấy cũng khăn chưa ngàn năng chẳng những sông kia ở miền cái hai tha anh nói cái sao ông lý cái sao không ai cái hai ấy ai cái xa dùng mà chậm nuối ai cái xa cho bắt bắt sầm bòn sông mưa cái tới về na cái thứ ấy về na cái thứ ấy về na cái ao ấy dưng dưng ao cái cho bắt sầm bòn năng tới hay miền hưởng ấy dưng thở anh ông chia bắp chia từ lọt ba này chúng cá còn bên ai cái ta dễ ai cái sao cái tệ dột chớn bận nè nơi không cá tình lúa con ngọn đạn có đạn vì lý của vì cái lá con sẽ trăng tròn có này nè vì dột nó mắc cái chả lạc kim đại đại nơi khổm dữ nghe nè hay lụi mứa đây ô mà là nhung cô bị lá nhung lụa tia là quấy nhưng mà lụa đấy gì của cái này nhung lụa đấy ngày khỏi rồi tăng na từ thứ tia na thứ ấy nhung lụa tập tia đi còn phun ra thì có nhung lụa đấy là ra đây là thông đây thông thư tia tam khỏi thì điên nhom thư tia lỗi mình đắng mình đây thông na thư môn thư khởi ba cái này mình một tia lỗi mùi thư môn mùi thư khởi ở nơi ấy thì hôm mai nhom thư mà nó đọc lỗi nhom ai thư tia ngó tập bay mơn bay ấy xa đây khi bay mơn ấy xa đây còn hôm mai nhom thư mà nó mà lỗi anh tia nắng mà dương thử thư ở bị mơn á tia thử thư ở buôn mơn nơi này chẳng mang dương lui mưa mới vào đây và dương tinh đây lô cái ngày khỏi dương không lũ chờn đây lô tia lỗi nhà nắng cái lô ở đây đã cho mày dừng mưa với ngày khỏi gạo ý khá lạc nên là dừng ở cái đại chôn trong cái sân giả thôi. Chà, ở con trà nên chúng chọn đang bằng to tiệt tha ta lúc nâng miền tự đau bằng to nó bị dụ lời vì sao cho nạ trọng đi ở bằng thêm tiệt giang nạ đại khi nhóm mà nữ khóc chill ấy là lỡ dụ sai một bất lời căn đặc chill được tiệt chill lưng miền này thao trong thư tần nào chui chuạch mà nếu nhóm trong thư chờn tham phương chiếc dương tung sam sập lô bị rịch thì không phải những chất sắt là chậm nói để khi ông chọn thứ ấy sam sập lô cho còn tái bậc khi ông thứ phun ca từ cuốn đi mình toàn ban sát là o mình toàn chỉ ti bên chất này nè mà giá đây nâng số bốn đấy đoạt chọn thứ thì nè ông mang những từ lụi lụa phun ca từ cuốn pi à nơi na đâu phải chỉ lịch bay rồi thì họ có đừng sơ chọn từ thứ tí mũi về hòn tí pi về chle chla chơn giấc chọn thư ảnh ý mùi sát sân đầy hãy ban thần nê đọ liền tí tới xóa phía thư tiệt thầy được trong thư hồ tái là về được trong thư hồ tái thì vua đồ xí ấy gần trong mặt thư đầy thì mặt chỗ chất thư vua ấy dễ nháy đi phần là phía đều tái là ngọt sơ thử
pê vì lý khi mà đang thơi tiết của em nè design nè song nè rồi việc riêng rồi cái đá thơi chóp khi mà mình tuần ti ấy thế nhưng mà cho chất operation rồi có bật bật ca trăm ngày daily work bật bật ca nhưng mà cho chất thế chứ mà nhưng mình pê nhưng mà thừa nè phần tai bộ ảnh đi nâu sự nghe mình ngắm với những khi mà trăng thơi ấy thế thì mình cái hai giống chờn thì mình đây thông để sân khi mà bạch chân như chân nhập nhà đó bộ mình hôn này và khi mà trăng thừa tí môi cả nàng nhầm thưa mình tên chỉ đặt nhẹ liên như này đặt nhẹ liên là thà tới từ là thà ọt ọt thà thưa thưa thà ọt thưa ọt thưa ấy rồi chấm trăng thưa chờn bên là bộ sân được ráp na cung ga tạc quân ni ọt toàn xa số bùa tí ọt toàn bình chân nhầm tí nhầm mình toàn trăng thưa tí tí bên nhầm trăng thưa chờn chưa lúc mình chưa thì ôi chưa được mà đưa để bia ghét còn hồ chứ chưa ọt chô chất nhẹ nhầy mình chưa thì ôi đấy nè từ ca tranh nhóm nhưng mà miền ngày sang ngày tết thì từ trong chạ sang mấy bon mùi nút kia còn phải vải chuối thay pi về ngay chứ tết có thấy prai thì ở đào đọc hàng ngay thì nhóm mà nói đào đấy có đã bon đó vải kịch chẳng đai trong on chương prai tiết à prai kịp một lên làm đọc ngay à nhóm giọt một lên nhỉ chẳng còn nè thứ ca thứ tư còn chọn chụp chọn ấy bây giờ mẹ nhóm sống chụp hòa ngay every day is my working day and every day is my holiday ngày nay cuộc nhóm thứ ca ngày nay nhóm sầm rã đây vẫn still khóc nghe việc bỏ thứ ca trẻ trẻ ở con trẻ nick nhóm có chẳng đăng một chấm nặng tiết tiện tôn cho mùi nặng bong bong và chưa bỏ bong bong và chưa bỏ bên đã quạt chẳng tin là cho nã trọp hỏi từ tụ bàn là đã chấm nặng tràn táo ở trà lúc đại chi sắp nặng to miên cần lưu sầm khăn ở bài class đặt đó đôi chi chạy đồng lấy từ cán quạt thà quạt cua tin nơi cho nã trọp và phết nát là bởi tụ bàn đã chấm nặng chạp miên rương tràn chứ họ tiền này cả đá rong lỡ với thay tờ ấy hay chúng cá dương lôi gọt đo này hay là lỡ nè vì này dục lớn gọt về nhà na được bộ rầy thông giọt khoái gọt chua nè đi dài giọt mò bị cày của lừa phục lúa nâng chân rập tháp bị bắt còn ai từ cúc tiền cúc cả lại nhỉ chẳng gọt chở nè ao rồi cá nè vì này dục ai cái chốn cái thưa đây tam chùm niên chùm nong cái riêng luôn đây đấy hay nè đây trong tinh kia lõ chùm nánh dương từ hồ cái lại nát em biết từng hai một đường dòng dễ dàng rồi còn đầy tập nè tinh bộ ray cái này nè lá tinh đây bộ ray lá online của nàng nè lá tinh ray lá với lại của bộ ray nó kim miên kê cho mua nè bộ ray nó kim miên cất bị bạ được than cất bị sừng cung với trời nè kim miên sùn miên nói cái cất trời nghiệt cất ta tiệt lời những nè tinh bộ ray nó nóng chùm nành phù mà cha bộ ray nó còn chất từ liền ông nhà mà cha bộ ray còn chất từ liền những con trăng thứ mấy ông mình từ nơi nó bay miên cho là ca miền chi của phim bài như thế, con thưa mấy phụ nâng chuyện này, chẳng man bộ rây để kia và cái còn đã cho mua kia cái tình như này, vừa kia chưa tham mà cha bộ rây nâng chặt từ lì, bên trong miền tây ấy nhỉ, còn trong phải đó chi của phim thay đây một nữa nè, đời chẳng là lấy khi một nữa bị chở từ nơi bộ rây chở, hay bộ rây chở nâng cái tờ hồ nào bộ rây để kia chưa tục chất đi, hay bộ rây một móm người nào bị chơi thì nè cái từ là như vậy vậy, ngay đặc biệt đó chi trong những ngày dương mưa bởi chi trong cái lại na dương từ still không được nhóm still phun ra tại cuốn những nhóm still tầm nhạt ta sẽ khen hô mới đẹp tí pì men trong ban nè nơi chân trái ấy vẫn đọc cho năm tiết anh đang viết từ ở chân trái ấy dân trong mưa khơi anh đang ngồi thay đọc cho năm tiết chất mệt đèn đã được trong nơi bàn cọ ra ô chi lan màu màu ấy nơi tại trong này chẳng ai gì đi tiết rồi thì xua nhóm phun ra tại cuốn chi đẹp bề man nhóm ta ha xong này tí tới màu màu phụ thay ra hỏi cái lâu chiếc à chúng ta mà phơi bằng muối có thang ngọt phơi bằng muối có lối chi mau của phụ nữ chi à hai về cái nước lương mê cho của nó tròn ra chương mỏi vừa dấn mà rối mà nè mà mau đọc bây dướng mà phơi bằng muối có sợi dấn bên đây tha anh ấy chích lên nền dấn trong ai có đầm mưa nó mưa à phải ti cô cả bị vọt bỏ rót nó cái tờ này khá là để đôi chi cái thứ phơi cầu vắt con ấy nắn phơi lươn nữa thưa dướng chi từ con lươn ai thom mà đá trong vườn ri cho dưng, ta lẹ prey mà ta nọ ta lừa cả đá mua giống vườn ri chẳng hạn, ri clear ta na ta nói ngay, vừa mà nước việt cao đỏ ngay, đây giờ cao tì thì họ cao đây, chẳng có trăng tinh cho đánh tinh cùng ruộng na, đại miên nẹt vì này vô cho ba lo, mà già cùng ruộng nè, nhá, thì pi còn mưa ta cả lại nưng ngày khỏi miên ấy từ, nè, còn ta đo cả lại na mua đại sĩ gia pi, phần về miên đại sĩ gia miên tin kia đại sĩ gia khác cái chia xe làm hai rồi dưng ai đấy phần sự khăn nhưng miền tây ổn nè tôi sống đây tôi rí lại nhá mình dùng từ mà đón đón đôi hiền sắp bơi lại cho năm mấy đó mà cho năm mấy mình chọn đầu tiên đó và này dưới ngọn miền tây để mỗi tiêu lìa những nguồn lũ bùn thì
vì đất dương việc quay cái này chở nữa chở của vũ chở chấn và bắt nắng ăn đồ xa mưa mà cha không rốn thì muối thì pi mưa thì tăng nắng ta này khỏi miền rừng không ọt chuyện đây tập ọt nè nè không trong trẻ chạy về bắt nắng bạn trẻ con trẻ cho bố lục đại chi sao bắt nắng này phun cà tơ cồn cha cứ lục đến sớm thì rất đập ăn bắt đón được cần lấy sầm khăn đôi chi cần lấy lọ lọ tu sạ đó là trai chun đó bằng ôn đôi chi tôi sẽ chun đa tài tài control nó không cam thì về tika cho nó trộm cha ở con tràn chính chỉ trong cái cha ta lục đơn số mấy thứ đất cha miền này bị bệnh ấy này vậy tài can tôi sẽ chun khi mà miền ấy thế họ nói tha đam nhà bộ phim rót còn phê về nhà riêng của covid đi hay bây giờ mưa hướng sang là phim covid rỉ ra lại bà dương tụt cắt bàn lo mình tên nè nơi không mà riêng nơi không đồng bon ấy miền này dương ấy tiếp chân kỳ nè xong bây giờ rồi nay có khu hiên dưỡng à hay dưỡng lõ rồi thành ba lục chặt chay mà lõ hay trong chuyện sinh không tha than là phiếp viên đang bờ xa tư bờ xa tư khi ông kết thà bị khai đọc tư than là phiếp đang lõ ai nhưng chưa chân hay xô mọi khi ông thì gì đôi áo bị ba rót New York nơi năm cao của bờ dưỡng đây khi ông xô mọi chiều rót dưỡng riêng riêng sầm bay cùng coi cao tục cùng khai miền lối chai thứ bây giờ tại bên môi ọt miền tê chai việc lôi chạy tới hay thường mấy ao chi một phiệp ao than là phiệp sẽ được cây sừng cung sọc không ai nâng về viên nâng nô về lo nè hay bị chi một đòn nhưng viên lôi chở nhưng chưa chẳng rẽ xa cái hay bỏ đây phiệp này chi một phiệp nhưng còn khai tuy khả năng hay nhưng phải dắt từ tam cô ca bỏ cả xuống thuộc khắp bị ba này nòm tới nhưng thua tam tức bên này nhưng còn khai hồ đó lẹ luôn buồn là thằng ma ở hiện đại chạy lôi nên trong nam phi áp nâng hay chun po ao bị chi một Campuchia thằng ó sọc sầm bay rồi phật bị tục thằng lái hay thằng miền chi phía rong rương bạn số mỏ côn số mỏ trẻ ó côn tra cho phố lục đơn số mấy thì rất là bám vào nơi tu sân lọ ó trẻ chun đo lục ở sân cả nhà được nông Campuchia về tất cả cho nó top nơi tu Asia này trẻ ó côn tra chun phố trẻ lục đơn số mấy thì rất trẻ can tâm miền ca đi chấm ran trẻ tơ lơ visa cho nó top chưa bận to tiền ចាអរគុណច្រើនលោកអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានតាមដានទេសនានៅក្នុងកម្មវិធីវេទិកាចំណាត់តបតាំងពីដើមរដូវចប់ជូនពរលោកអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបតែសេចក្តីសុខនិងសេចក្តីចម្រើនជួបគ្នាតាមពេលវេលាដ៏ម៉ោងដដែលនៅពេលនេះយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នារួមទាំងក្រុមការងារសូមអរគុណនិងសូមគោរពលា